สวัสดีครับผมโจจากช่องโจ Canvas Channel นะครับผมวันนี้นะครับอย่างที่เห็นผมอยู่กับผู้ชายตัวใหญ่คนนี้นะครับเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวอีกทีหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมิสเตอร์โทนี่นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับท็อปิกเรื่อง Steroids นะครับที่ทุกคนถามกันมาตลอดนะครับซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆแล้วเดี๋ยวให้เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ in English and I will translate แล้วก็แปลภาษาไทยในท็อปิกแต่ละเรื่องเนี่ยที่เขาพูดไปในคลิปจะให้เขาแนะนำตัวก่อน Hello Tony Hello Joe Please introduce yourself to my followers and everyone who's watching video right now I am Dr.Tony Huge I retired as a lawyer to pursue my passion of bodybuilding chemistry I like learning the most advanced things about bodybuilding including all of the supplementation extreme dieting and extreme training as I travel the world and train and learn from the best and then deliver that information to you Awesome นะครับนี่คือโทนี่ฮิวจ์นะครับอย่างที่เขาแนะนำตัวไปเขาเคยเป็นทนายความมาก่อนนะครับผม lawyer in USA นะครับผมแล้วก็ retire หรือว่าเกษียณมาเป็นโค้ชหรือว่าเป็นคนให้คำแนะนำ influencer นะครับในเกี่ยวกับเรื่องsteroids นะครับแล้วก็การซ้อมการเล่นเวท bodybuilding นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาถามเขานะครับว่าคนที่ใช้สเตียรอยด์เริ่มต้นเนี่ยหรือว่าคนที่กำลังจะมองหาการใช้สเตียรอยด์เนี่ยควรที่จะมี mindset ยังไงแล้วควรที่จะ approach หรือว่าใช้สเตียรอยด์ยังไงนะครับผมโอเค Tony so my followers most of these guys they are beginners even in bodybuilding or even in you know when it comes to taking steroids what should they take for their first cycle what their mindset should be and are they ready for it yet so on and so forth so if we are okay with injections if we want to do injections and we want to keep it very simple then just testosterone only at around 300 milligrams for the length of the cycle depends on how worried you are about suppression of your own natural testosterone okay but somewhere between 6 to 10 weeks is a reasonable first cycle where you would get a lot of benefit before really hitting a plateau. So that's the injection if you want to explain that. And then I'll talk about oral options. Sure. นะครับผม first steroid cycle นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะเราเข้าแบบเข้าไวเลยก็คือ Tony Huge เนี่ยแนะนำ testosterone นะครับผม and there also test E test prop what do you recommend?It doesn't matter, but testosterone propionate has to be injected every other day, so maybe 3 injections per week, right. versus testosterone cypionate or enanthate once every 5 days. Or so if you're doing 300 milligrams per week, you got to calculate maybe that's 200 milligrams every 5 days, right. for example. Or you could use a sustanon if we were going to do a longer cycle, but that's if we want to do much longer. If we're doing a shorter beginner cycle, I think it's better to stick with either propionate or enanthate or cypionate. I choose enanthate or cypionate because of less frequent injections and also because testosterone propionate can sometimes be a little bit more painful. ก็เทสโทสเตอโรนเนี่ยนะครับก็คือฮอร์โมนเพศชายที่เป็นสเตียรอยด์ที่มาใช้เนี่ยจริงๆมันมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเอเนนเซตนะครับแล้วก็โพรพิโอเนตแล้วก็ซิพิโอเนตคือพวกนี้จะเป็นพวกเบสิกหลักๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราคลิปนี้เราเป็นเบสิกนะครับบางตัวเนี่ยเข้าไวออกไวบางตัวเข้าช้าออกช้าแต่ว่าตัวที่เบสิกที่สุดเนี่ยก็คือเอเนนเซตนะครับผมซึ่งโทนี่ฮิวจ์เนี่ยแนะนำประมาณ300 to what 500 milligrams per week? I think 300 milligrams is adequate for most people. Okay. I don't think the reason why I say 300 milligrams and not 500 is because once you go above 300 milligrams, in my experience, although everybody is different, then you need to start mitigating estrogen side effects. At 300 milligrams, most people don't have to take anything else other than just the testosterone. At 500 milligrams, a lot of people will have to start taking something to block the excess conversion to estrogen. Got it. ที่ดร. โทนี่ฮิวจ์เนี่ยครับแนะนำว่า300มิลลิกรัมนะครับ
ต่อสัปดาห์เนี่ยก็เพราะว่ามันจะไม่จำเป็นที่เราจะต้องเทคอะไรเพิ่มนะครับหรือว่าแอนตี้ฮอร์โมนเพศหญิงที่เพิ่มมาสูงเกินไปหรือว่าเอสโตรเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย300เนี่ยดร. Tony Huge เนี่ยแนะนำว่าเหมาะที่สุดสำหรับคนเริ่มใหม่นะครับผม now Tony I think we just skip the where first question should be and that is who should take steroids but we jumped on already what the first cycle should be now let's go back a little bit who should really take steroids It's okay, so first middle-aged people. Like people whose testosterone levels are already naturally declining because of age. Usually this happens around age 35 that our testosterone noticeably drops and we start losing motivation, we start feeling more tired, and if we use testosterone as we get older, then we get the same youthful energy we had. We get more excitement, more energy, more strength, more muscle, less fat. For the younger people, do you mean are you talking about every other people or just people who normally work out in especially bodybuilding or I think everybody over the age of 35 should have their testosterone levels checked to see if they could benefit just outside of bodybuilding and fitness. Everybody, yeah, to check their testosterone levels, see if they could benefit from supplementing with testosterone. Now for fitness especially, it becomes very important the older we get because it's harder to gain muscle, it's harder to lose fat. You add testosterone, it makes it easier. So the older you are, the more likely it is you're going to have it's more important for you to use testosterone. For young people, if someone uses testosterone and doesn't work out, they will actually build muscle and burn fat, but only a little bit and it'll kind of plateau. Right. Who really benefits from it is someone who's really pushing hard and the testosterone lets them push even harder and grow even more and recover faster and burn more fat. So someone who's working out regularly but working out hard is going to notice much more benefits from using testosterone than someone who's not working out very hard or not working out at all. Are you implying that people who are in the age of maybe 25, 26, which obviously that testosterone is still normal, compared to 35 years old, and you think they can take steroids? What do you recommend for people who in this age, in their 20s or late 20s? It depends on how hard they're pushing their body as far as workouts and dieting. If they're doing everything perfect and they've hit a plateau, they're not making fast progress, then consider adding in the testosterone and making much faster progress. Okay. Youngest? Well, usually people at age, let's say 18, 19, 20, they haven't worked out enough to hit a plateau. Even though they started working out since like 14, 15? So that's my situation. I started working out when I was age 12, and I hit my plateau when I was 21. My body wouldn't put on any more muscle. 21, that's really young. Yeah, so at that point, I should have started using testosterone or some sort of performance-enhancing drugs. Instead, I made very little progress between age 21 and age 30. So if I could go back in time, I would have picked the point at which I plateaued, and I would have added in a performance-enhancing drug at that time. That's just my personal preference. Which you said you were 21. Yeah, so I wish I would have started when I was 21, but I was an experienced lifter. If someone isn't an experienced lifter, then maybe they want to wait longer. Awesome. ครับตะกี้เนี่ยเราก็ได้พูดถึงเรื่องอายุหรือว่าใครนะครับที่ควรจะใช้สเตียรอยด์บ้างนะครับซึ่งเราก็พูดถึงอายุนะครับผมโทนี่บอกว่าทุกคนในโลกนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเทสโทสเตอโรนเนี่ยระดับของเทสโทสเตอโรนต่ำลงตอนที่อายุ35นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใครที่ดูคลิปนี้อยู่อายุเกิน35ไปแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเช็คกับคุณหมอนะครับว่าเทสโทสเตอโรนต่ำยังไม่ว่าจะคุณจะเวิร์กเอาท์หรือไม่เวิร์กเอาท์นะครับผมทีนี้เนี่ยเรามาคุยถึงเรื่องของคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณอายุ20กว่าหรือว่า30กว่าเนี่ยโทนี่บอกว่าเมื่อไหร่ที่มันฮิตแพลโทคำว่าฮิตแพลโทก็คือว่าพัฒนาการเนี่ยมันช้าลงหรือแทบจะสร้างไม่ได้แล้วนะครับซึ่งโทนี่เนี่ยเขาเริ่มเล่นกล้ามตั้งแต่ you started when you were 13 Oh no, I started lifting when I was 12 and then I started steroids when I was 30. โอเคโทนี่เริ่มต้นออกกำลังกายตอนอายุ12นะครับแล้วก็ฮิตแพลโทตอนอายุ21นะครับ you feel like everything it's kind of stunts your growth I mean the muscle growth naturally I couldn't gain any more muscle after 21 because I had already pushed my body to its natural limit ครับก็เล่นกล้ามมา9ปีเขารู้สึกว่า
กล้ามเนื้อเนี่ยมันเริ่มถึงจุดลิมิตแล้วนะครับแล้วก็เขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขา go back in time หรือว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาน่าเริ่มใช้สเตียรอยด์ตั้งแต่อายุ21แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบถามมาว่าสเตียรอยด์ใช้ได้อายุตอนไหนนี่คือคำตอบนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้สเตียรอยด์เริ่มต้นสำหรับโทนี่คือตอนที่อายุ31นะครับก็ first cycle เนี่ยเราก็ได้พูดถึงแล้วนะครับโทนี่ก็ได้พูดถึงแล้วว่าควรใช้อะไรนะครับผมนะครับซึ่งโทนี่ก็จะคุยเรื่อง oral บ้างนะครับหรือว่าสเตียรอยด์ที่เป็นมาในรูปแบบของเม็ดนะครับผม So for an oral cycle, if someone doesn't want to inject, SARMs are the safest, and there's a bunch of different ones. I'll just name them real quick because you don't need to translate them because the names are the names. RAD or RAD 140, LGD 4033, S23, S4, and Austrian, also known as MK2866, are the most common muscle building SARMs. This could be taken in even that first cycle. This can be as the first cycle, and it's much less likely to have side effects, and it's just a pill, so it's so much easier. Okay, so now let's jump over to the first cycle using an oral steroid. I think the most fun one to do. Let me translate that first. แล้วโทนี่เนี่ยก็ยังแอดเพิ่มอีกนะครับว่าคุณสามารถใช้first cycle เนี่ยสามารถใช้ซามก็ได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยสเตียรอยด์มาก่อนอยู่แล้วแต่ซามเนี่ยเดี๋ยวเรามาค่อยคุยกันในคลิปหลังก็ได้นะครับว่ามันคืออะไรแต่ว่าซามเนี่ยโทนี่เขาจะมีประมาณ 3-4 ตัวที่แนะนำก็มี RAD 140 what was the second one again LGD 4033 and the third one S23 S4 and Austrian MK2866 ก็พวกนี้นะครับผมโอเค and there's many more but those are the most common right yeah so so those are actually my preference for a first cycle. I think the SARM is the safest, best way to go, easiest. Natural testosterone comes back faster afterwards, less likely to have a side effect, easier to adjust the dosage. If you do have a side effect, it's oral, you can just stop taking it and the side effect goes away. See, it's ก็เขาแนะนำด้วยนะครับว่าซามเนี่ยจริงๆถ้าเกิดคนที่ไม่อยากแบบฉีดยาตัวเองเนี่ยก็แค่กินยาเป็น oral เนี่ยแล้ว side effect ก็น้อยกว่าด้วยนะครับเมื่อไหร่ที่ side effect พอเริ่มรู้สึก side effect แล้วเนี่ยคุณก็สามารถหยุดได้เลยเพราะว่ามันรู้สึกไวมากนะครับผม So just as an example of what I'm on right now, I'm on 300 milligrams of testosterone and 30 milligrams of RAD 140 per day. That's all that's in my body right now. Now I do much more complicated things and much higher dosages, but just right now, that's what gives me this sort of dry, sort of tight and good. It's really light. Yeah, very light cycle. Especially someone like you who's been experienced. Yeah. You know, it's practically just maintaining the muscle, improving my performance, making it easier to burn fat, and increasing my recovery. It's not, this cycle I'm doing right now is not going to get me much, really big. ก็ตัวอย่างนี่ตอนนี้โทนี่เนี่ยก็กำลังใช้ที่เขาเทคอยู่ตอนนี้เลยคือ300มิลลิกรัมเทสโทสเตอโรนนะครับแล้วก็30มิลลิกรัมนะครับของ RAD 140นะครับซึ่งเป็นในฝั่งของซามนะครับเขาผสมกัน Alright, so then the oral steroid option. My preference would be Dianabol, D-ball, as a first oral steroid. But it is liver toxic. In the first cycle as well? Yeah. Dianabol. Yeah, because if we were just going to take oral, nothing else, not inject anything, without what test? steroid would we take? Without test. Okay, test. okay. All right. So my first preference would be Dianabol, mostly because it's the most fun. Because you get to notice, you get bigger fast, you get big really fast, you get strong really fast. It makes your muscles really full with water, you recover very quickly, you get more strength. It feels amazing. It's what everybody thinks of when they think of steroids. Yeah. But the negatives is it is liver toxic. It does convert to estrogen, so you can put on a lot of water under the skin also. And it is suppressive of natural testosterone levels. Right. So you still need a PCT. Okay. But if you keep the dosage at, let's say, 10 milligrams 3 times a day, a total of 30 milligrams. That's what I would do for a D-ball only cycle. Yeah, and I would just do that for 1 month followed by a PCT. Okay. Yeah. ก็ first steroid cycle นะครับเรากลับมาเรื่องในcycle แรกเนี่ยโทนี่นะครับแนะนำว่าบางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เทสโทสเตอโรนอย่างเดียวหรือว่าฉีดอย่างเดียวนะครับเราสามารถใช้แบบยาเม็ดอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่า oral steroids นะครับซึ่งโทนี่ก็แนะนำ D-ball หรือว่า Dianabol นะครับในโดสที่30
30ต่อวันนะครับเพราะว่ามันแบ่งเป็น10ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็30มิลลิกรัมทุกวันนะครับใน1เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำ PCT ครับ And then an alternative to D-bol would be Anavar, which would be very safe, less suppressive, less liver toxic, but it's not going to give that big full feeling. It will increase strength, it'll increase muscle density, it'll help with fat burning. So overall, it'll improve the look of the physique, but it's not going to give that huge effect. But if someone wanted like the safest oral steroid route, then Anavar at maybe like even just 30 milligrams per, that's also a very low dosage of it, but just like 30 milligrams per day and taken twice per day. And again, for 1 month, for the reason why I say a month. 30 milligrams per day and twice a day, so that's 60? 15 milligrams twice a day. 15, sorry. Yeah, okay. yeah. But this is very light dosages, very low. This is like first timer stuff. And how long is it again? Just the reason why I think a month is because if this is a first-time person, maybe they want to get their testosterone back very quickly afterwards because it's going to be a little bit suppressive. So at that length of time, their natural testosterone will come back very fast. But there's no reason they couldn't do it for much longer also. And with PCT or without? With Anavar? With PCT or without? Still use a PCT. With the oral steroids, or any steroid, you're going to want to use some kind of PCT. Always. With the SARMs, if the dosage is low enough, you don't need a PCT. But it is always good to have a PCT on hand just in case, even if you do SARMs. And as the dosage goes higher with SARMs, the more likely you need a PCT. Okay ครับก็หลังจากพูดถึง Dianabol นะครับซึ่งตะกี้ผมยังไม่ได้เกริ่นไปก็คือจริงๆมันเป็นโทนี่บอกว่ามันเป็น oral steroid หรือว่าสเตียรอยด์เม็ดเนี่ยที่ค่อนข้างแรงมากนะแม่งแบบแรงช้างเลยแล้วก็แบบตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับแล้วตัวบวมด้วยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากตัวใหญ่เนี่ยคือต้อง Dianabol ซึ่ง side effect มันก็จะตามมามากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเซฟหน่อยเนี่ยก็จะเป็น Anavar ครับซึ่งโดสเนี่ยก็จะ15หรือว่า30มิลลิกรัมต่อวันนะครับในเลนส์ทุกวันนะครับ30มิลลิกรัมแล้วก็1สัปดาห์1เดือนนะครับแล้วก็ควรที่จะต้องทำ PCT เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Anavar หรือว่า Dianabol แต่ว่ากับซามเนี่ยโทนี่บอกว่าถ้าเป็นโดสต่ำๆจริงเนี่ยซามจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ PCT เท่าไหร่นะครับ Everything I'm answering is I'm considering men, not women. Okay. So for women, this would all be completely different. Okay. ก็โทนี่พูดถึงผู้ชายอย่างเดียวนะครับในท็อปิกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น first steroid cycle หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยคืออีกท็อปิกหนึ่งเลยเดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่ So another alternative would be Winstrol. If someone want to do a first cycle just to get cut, just to look dry and look shredded but not gain weight, Winstrol will do that. But so will the SARMs. That's why my SARMs are my first preference for all of this. But if someone wanted to use an oral steroid, then they've got those 3 main options to choose from: the Winstrol, the Anavar, and the D-bol. D-bol, yeah. How about the dosage for Winstrol? 50 milligrams, so 25 milligrams twice a day. That's the beginner dosage. โอเคนะครับมีตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือ Winstrol นะครับซึ่ง50 ต่อวันนะครับแล้วก็แบ่งเป็น25เหมือนเดิมนะครับ1เดือนแล้วก็ต้องทำ PCT เหมือนกันครับผม Now we've talked about the first steroid cycle, what should they take, who should take. Let's talk on a little bit more details about the PCT and blood test as well. PCT and blood test. I think it goes hands in hands, kind of. Okay, yeah. So PCT stands for post-cycle therapy. That means like how do you get your body healthy after a cycle. And the blood work will tell you whether your testosterone is suppressed or there's anything else in your body that needs fixing. Yeah. So the blood work is helpful because it shows us what specifically we need to fix if we need to fix something. But if we're not going to get the blood work, then we just have to assume that the main side effect is going to be suppression of our natural testosterone level. And so the PCT's focus is mainly to get our natural testosterone level back. Right. Because when you use steroids or things that build muscle, your body says, oh, we don't need to make testosterone anymore because there's already enough in our body. Right. So your natural production stops. And think of like your testicles like a muscle also. They stop producing and they start getting weaker and weaker, less strong, and they produce less testosterone. So how do we get them jump started and strong again? We take supplements that send us message to our testicles to produce more testosterone again. Right. ก็อันเนี้ยเรามาพูดถึงในเรื่องของ PCT แล้วก็การตรวจเลือด
ตรวจเลือดนะครับซึ่งมันไปคู่กันนะครับซึ่งโทนี่ก็ยกตัวอย่างว่าอย่างการที่คุณจะทำ PCT เนี่ยก็คือ post cycle therapy นะครับรักษาตัวเองยังไงหลังจากใช้สเตียรอยด์เนี่ยหลังจากที่คุณทำ blood test หรือว่าการตรวจเลือดแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับร่างกายคุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายค่าตับค่าไตทุกอย่างนะครับคราวนี้เนี่ยคุณก็จะแก้ไขรักษาถูกแล้วนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม There you have it guys simple questions those of you who are Americans or follow Tony in a while simple questions he get every day but in my channel in Thailand these are the questions that people still want to know anyways Tony thank you so much for today thank you for your time and ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับเราไม่มีเจตนาอะไรที่มาแนะนำให้คุณต้องใช้สเตียรอยด์ไม่ได้มาเชียร์นะครับแต่ว่าคนมันถามเข้ามาเยอะเนี่ยแล้วผมไม่กล้าเป็นคนตอบเองนะครับก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างโทนี่ฮิลช์นะครับมาร่วมตอบสัมภาษณ์นี้นะครับผมก็ so I just said to my followers that we don't have no intention of forcing or recommending anyone to take steroids, but just who is wondering about the side effects or what should they take for the first cycle and so on and so forth. And yeah, anything else you want to add? Peace, well and swole, friends of freedom, pioneers of human evolution.